Tu laitak Zomite dinmun ka et ciangin ah ka lunghimawhna penpen, ka lungdamna lianpi om a, a hang pen a beisa kum 100 sung, kum 100 sung Pasian hong ompihna, ei bangmah mi a pha lo, mual kuam guam kuam ah a piangkhia, leivui tak lak takpi a hingkhiate pen Pasian in hong lainat ngiat, hong teeltuam ngiat in ah tu in ah mihing hih zah bang tu laitak America gam mahmah ah Zomi kamphen kul lo 4500 bang kiom ta ahih manin ah, a tawpna Dr. J.M. Pu Pau Pu bang tawh ko tegel kiho in ah, bangmah ahi zongin ah pawlkhat in ah buai thuman tawh a tung i khang ci ahi zongin a tuamtuam a hang kigen in ah ko ka nih uh a ka kithukimna uh ah bangbang bangmah hi ta leh Pasian thukimna ahih kei leh Pasian phalna om kei leh Zogam pan mihing hih zah pen America kitung lo ding hi cih pen ka khupna uh ahi. Hih ciang hong tunpih Topa in ah hih takah hell sung tung ding America pan ah ngak le ding hong puak hi lo hi. Ahi na, mikangte lakah, mivomte lakah ci bangah al ding, khuavak ngiat ding, i pau theih loh hang Pasian hoihna kilangsak veve ding. Tun ei mite ka gen thei zel, pawlkhat pen Mangpau siam lo ding a khensat kho zaw ni ua, pawlkhat pen Mangpau na pau thei ta hi a cin. Sia Lo Kham hi maw, Mangpau pau thei lo, pau thei ngei kei ding maw, kei pau thei lo ding a khensat kho lo hi maw. Tua ci lo ding in ah siam nai keng hi ding ve. Siam sawm ding potpot ahi ve maw. Tua hi ciang tun amah hong tungtung pawlkhat bang lawmte, lawm le gualte, Mangkangte in ah hong huh nuam pian, balo pi yam le bang hisak ding ka ci, hong huh nuam in ah hong pai in hong hopih pen le hong hopih ding lau in kisuangsa a lehlam hei mawk hi ve. Tua ci lo ding, leitungah mi khempeuh a vom a kang, a hoih a sia, a tom a sang, mi khempeuh in nuih mai pen kideih tek ahi ve. Mangpau tampi na gen thei kei le zong nuih sasa ding. I don't know English. No English. Hi lek lek nak nuam lo mawk ahi ve. Ahi thei tawh bang huh ding uh. En lau bawl in ah hong hopih ding lau in. I cih tak, hih bang ka suanna khat nei in ah, ka hu khua ma nei ve ta hi. Tua hi zaw in ah, i hihna bang pen maizumpih lo ding, i siam lo pen Mangkang gam ah i suak lopi maw. Ahi na, amau zong ei gam ah suak lo ei ciang ei pau thei lo pah lel, ei zong amau gam ah suak lo in siam lo pah lel phamawh lo. Hih thu phamawh lo hi. In tua pen zumpih lo ding in ah, ahi zongin ah hih takah ka Pa Pasian, leitung uh a nei Pasian pen ka Pa hi a, Kawlgam ah hong ompih bangmah in ah, Malaysia hong ompih bangmah in ah, hih takah hong ompih ding hi ci a Topa ompihna lungmuang takin ah i hihna maizumpih lo a Pasian i upna i lah ding hi pen thupi ta hi. Ahih manin ah sanggamte, tuni in ah kum 100 hong cing petmah ta a Zogam ah Pasian thu hong tun zawh khang li bang hi ta hi. Lam khat panin ah kum 100 pha ta ahih manin ah picin hun hi ta a, i picinna zong tampi tak om in ah, i sep khit zong tampi om a, tua hangin ah Pasian min phat hang. Ahi zong ka lunghimawh mahmahna bang om hiam cih leh, ei up tawm kul lo in ah, i nu i pa i upna pen en gam luah, luahsuk ziau in ah, piangthak lopi a, tapidaw innkuan sungah i suah manin Pasian bia thei, la sa thei, thu ngen thei, khut beng thei in ah, a sungah a hawmpih hih khak ding pen pha ta uh hi. A hang pen Khristian tapidaw ngeina pen Zo ngeina suah khin ta ahih manin ah, Jesu a nei taktak le a nei taktak lote in zong tapidaw lan dan pen ngeina in kinei ta in ah, tun ciangin mi tampi takin ah Jesu a thu in thei in ah nei nai lo ahih manin Zomi sungah khanlawhna thak kisam hi hang cih tua pen ka muh le ka vei thu khat hi. In tua leh tuni in ah pawlkhat in YouTube panin ah na en khin kha nu cin nung nipi sawn a Atlanta ka thugenna tua mah gen kik dingin ah ka lungsim ah om in ah tua thulu tawh minute 20 khawng holimna nei ni. A thulu pen mi nuamsa i cih in ci hi. Bep kin zui vale. Mi nuamsa i cih in. Lungdam ei. Tu ciangciang kei nuntak sungah kei mi nuamsa hi nuam keng, genthei nuam ing a ci khat bek mu nai lo kei ve. I vekpi in ah mi nuamsa nuam ngen hi hang. Zogam nusia a Kawlgam i paina, Vaigam i paina, Malaysia ah a sisa America tung, a hing a tung ding maw cih thei lo luangkham liangin ah Zogam pan pusuakin gamdang i zotna pen i cipih sapihte, u le naute, i muhdah manah a taisan hi lo hiam? Zon khat a nei hiam? Deih nei hih manin, lunggulh nei hih manin ah, a nuam zaw gam, a suakta zaw gam zuana a tai phengphang hiam? Gam pawlkhat ka pai ciangin ah ei mite mi tawm mahmah in ah lungleng mahmah uh. A tamin gen pak ning ei. Ningkum Denmark gam ka pai in ah, Denmark gam kumpi lam pan a refugee tawh kisai thunei uliante in ah ka kiangah hong pai in ah, ko refugee service ka neihna uh ah bangci deuh thi yau thei ding ka hi uh hiam ci-in ah a cian hong dong uh hi. Kei genna ah, no sepna bang ciang sem khin sem nai lo cih thei lo ka manin ah a cian hong pia thei keng. Ahi zongin kong gen nop khat ah, mun dang pan a hong pai refugee te hih tak hong tun ciangin ah, no muhna ah hih gam ut a hong pai ciangin ah hong tun phet un ah, ei pau sin pah ding, ei ngeina hong zang pah ding, ei an nek te lim hong sa pah ding ci-in ah lamen kha ding hi uh teh. Tua pen lettuih ciah lo hi. No tu ciangin na huhna uh pen sum le pai tawh inn le lo vaihawmsak in ah lung na huai mahmah, hong lungdampih ing. Ahi zongin tua sangah a thuk zaw kisapna khat luat nuam hi tua pen. Na theih ding uh ah, a pumpi Denmark ah a om hangin ah a tamzaw a lungsim uh Zogam om lai hi ci ka hi. Bangci thei ka hiam cih leh i mangin, na mangin ah koi dah na tam om pen a? Malaysia kum 10 hong om khinte bang Malaysia ci zel uh in ah. Malaysia khua nei pian uh. A tam lo tu dong mah i lungsim i kha khat pen i pianna i lamphumna mah om lai hi. I nusiat theih ngei loh ding, a kiphiat theih ngei loh nuntakna pan. Ka gen nopna panin ah, a pumpi tak hong tungsa a pumpi le Zogam ah a va om lai, a om lai, a lungsim a lungtang na gawm tuah theih ciang un ah, hih taka zung kha taktak immigrant te hi ding hi. Tua manin ah a kisapna uh, nikten puansilh na huh uh tawh kawan zo na kisak khak uh leh tua sangah a thuk zaw, a lunglenna uh, a khuangaihna uh, hih taka kei gamdang mi hi ing ci a lungsim neuna uh, kisapna tampi tak sum tawh kilei thei lo om a manin ah, tuate zong khansapih le uh cin thupi mahmah ding hi ci pen ka cianpiak khat hi. Ka gen nopna ah, mi nuamsa ahi nuam ngian hi hang, i vekpi in ah. Mi genthei ding ut lo hi hang. Bek tham Pasian zong a hoih mahmah Pasian hi in ah, a tate ading a hoih penpen hong geelsak Pasian. Jeremiah a lian 29 neu 11na bang ai ta? Note siat nading ahi lo, note hoih nadinga kong geelsak geelnate kei bekin ka thei hi. I know the plans I have for you, the plans not to harm you, but give you hope in the future. Note lametna tawh a kidim mailam na neih nading un ah, no adinga kong geelsak geelna ka nei hi ci. Pa ka hi a, ta nih ka nei hi. Ka tanu le ka tapa pen ka nuntakna ah na dang khempeuh sangin thupi zaw a, nisim in ah zingsang sim nai 7 in inn pan thuat in ah ka tate gel high school ah va kha hi. Inn pan pusuak in ah ken mawtaw hlen ah ka tanu ka gei-ah tu, ka tapa ka nungah tu, mawtaw tung pan a tuahkhiat ma in ah ka mawtaw haw kawmin thungetsak lo peuhmah in ah mawtaw sung ni khat zing khat bek tuak ngei lo hi. Ka thungetna vantungah ka Pa Pasian aw, a nu tu-in ah thungetna mun a sem na ompih inla, pilna tha le Kha Siangtho sathau le na tawh na ompih in. Hih ka tanu le ka tapa Topa na khut tawh nangman na kepsak inla, siatna tawh na kipelhsak inla, a sin uh laite lunglut in ah theihsiamna, cihtakna hong piaksak inla, siatna khempeuh tawh na kipelhsak in. Jesu min tawh kong ngen hi. Amen ci ka hi ve. Ka min tawh sise lo. Tua bangin thungetsak loin khatvei beek mawtaw tung pan tuaksak ngei nai lo hi. A hang pen kei pa, pa ka hihna tawh ka tanu le ka tapa pen a cidam ngiat ding, a lungsim hoih ngiat ding, pil ngiat ding, a sepna khempeuh daupai ding cih pen kei lunggulhna hi, ka geelsakna hi. Hih zah dongin ah a kicing lo, a hoih lo mihingte in kideihsak hi leh vantungah i Pa in ah a sisan tawh hong deihsah tate adingin bangzah takin a hoih hong geelsak, hong deihsak ding hiam? Halleluiah. Tua bang Pasian i neih manin ah mi hamphate hi hang. Tua bang Pasian i neih manin mi hamphate hi hang. Nung March kha in ah Australia le New Zealand pai hi. Australia Lai Siangtho sang mun thum ah lai hilh in ah, Australia pawlpi mun thum ah thu genin, Zomite lakah tentan pia in, Kawlmite lakah tentan pia in ah mi 60 val bangmah in ah gupkhiatna thu hong sang thei hi. Australia pen tu laitak kumpi system hoih mahmah in ah, naungek a suah nak leh dollar 5000 lian ei ve. Tua ciang naupaite bang a peng hi ta peuh hen a ci lau ei. Double a ngah ding, dollar 50000 ngah ding mawk ei ciang a. In nasep nei a nei kei nak uh leh a nuntak zawh nading uh, inn sap ding le an ne ding kicing pen kumpi in thopih lian. Ahi ciangah bang gen ka hiam cih leh sanggamte aw, na omna uh gam hoih mahmah in ah, ahi zongin a tua ciang bek tawh nong lungkim uh a nong khantoh sawm kei mawk uh leh bel dahhuai mahmah ding hi. Bek tham i gam nuam ei ciang ci-in ah, hih ciang hong kalsuanpih i Pasian nong nusiat khak peuhmah uh leh Kawlgam a om a gupkhiatna sanga Pasian tawh a nungtate sangin ah hehpihhuai zaw ding hi uh teh. A hang pen a nuam gam Australia tukin tua tak pan hell sung tun ding ngak le la nong om dimdem mawk uh le bel mi hehpihhuai mahmah ding hi teh, te hi ding uh teh ci kai ve. Ka gen nopna bulpi ah mi nuamsa i cih in kuate hiam, bang lungsim a neite hiam, a bangci mite hiam cih hih Lai Siangtho sung ang gen hi. Ei vekin nuamsa nuam hi hang, pil nuam, siam nuam, hau nuam, hoih nuam tek hi hang. Ahi zongin nuntakna ei hih theih sangin i hih theih loh tamzaw hi. A taktakin gen ni ci leng, tua hi tak i paina pen bang hanga dollar te hi maw, a dik ah hi mah lo maw? Ai na. Tua a takah dollar bang hanga dollar deih hi a. Dollar tawh i lei theih hon khat lei nuam hi ve maw? A taktakin ah dollar kisam loin tua i deihte ngah ding hi leng dollar zong va thalawh se lo ding hi ve. A takah dollar deih hi loin ah i lunggulhnate a kicin nadingin cih deihna tawh lunggulh nei a pai hi hang. Ahi zongin ah leitungah a powerful pen ahi dollar i lawn simin bang ai ta tungah "In God we trust." Kei hong muang kei vaw. Cihna hih dollar in ah kei pen ka hih theih tam piam sam hang, ka hih theih loh tamzaw lai ve aw. Pasian mah muang un, "In God we trust." I muanna Pasian tungah cih dollar na khut tungah na tawi simin ah dollar pen bawa i piatana phi sin a phi hi lo hi. Pasian "In God we trust" cih pen nang hong ki-remind na hi lam phawk in. Limtakin na ngaihsak unla, sumhau khempeuh mi nuamsa hi lo hi. Melhoih khempeuh mi nuamsa hi lo hi. Mi minthang khempeuh mi nuamsa hi lo hi. I hoihna, i hauhna, i siamna buaipih zaw hi hang ei. Zawnna dan sangin a hauhna dan pen thuak hak zaw kici hi. Tua i deih mahmah a i pai, dollar thalawh om i pai, i deih lian ngah in a hau phial mah leng zong mi nuamsa kituan nai lo ding nan hi. A hang pen dollar tawh i lei theih sangin lei theih loh tamzaw hi. Dollar tawh zatui kilei thei a, damna kilei thei lo hi. Dollar tawh lupna hoih mahmah kilei thei a, ihmut nopna dollar tawh kilei thei lo hi. Dollar tawh an lim nono kilei thei a, ahi zong an kam limna kilei thei lo hi. Inn hoih pen a om in ah nupa kitawng den. Inn hoih pen a om in ah zan sim a natna tuamtuam tawh ihmu thei lo. A khiatna bang om ding hiam? Ahi zong Lai Siangtho sungah nopna taktak i cihna, mi nuamsa i hihna taktak pen a pualam nate hang hi kei zaw in ah, a pia thei Pasian khat bek om hi a ci hi. Hehpihna ka nuang zui un la. Late lian 1, a neu 1 pan. Mi nuamsa i cihte pen mi gilote thu a zui lo mi, mi mawhte gamtat bangin a gamta lo mi, mi a thusim lote tawh a kipawl lo mi ahi hi. Na ngai pak lai ci tua ciang a neu 1na sungah mi nuamsate i hih lohna nam thum hong gen hi, tuate kikum ding hi hang. A neu 2na mi nuamsate i hihna nam nih hong gen hi, tuate kikum ding hi hang. Hong zui lai un, a neu 2na, khat etik kin zui kik ni uh. Mi nuamsa i cihte pen mi gilote thu a zui lo mi, mi mawhte gamtat bangin a gamta lo mi, mi a thusim lote tawh a kipawl lo mi ahi hi. Ama nopsakna pen Topa thu sung bek mah hi a, sun le zanin ama thu a ngaihsunsun mi ahi hi. Amah pen luitui luang gei-a kisuan, ama gah hunin gah a, a tehvun ngei lo singkung tawh kibang hi. A hihna khempeuh ah ama pai hi. Tua tangthumte a kipatna le a tawpna zom pak ni. Mi nuamsa i cihte pen a hihna khempeuh ah ama pai hi. Amen. Tua pen a kipatna le a tawpna tangthum sung hi. Tua hi leh mi nuamsate pen a hihna khempeuh ama pai ahih leh, tua bangah mapai mi khat i hih nadingin bangteng neih kul a, bangteng paikhiat kul a, bangteng pom kul hiam cih i nuntakna hong piaksak Pasian in hi takah lam hong lak hi. Saipai in ah cassette maw, camera maw na lei ciangin ah tua box sungah a thak ahih nak leh bang ai ta, la nawn sau i cin ah handbook khat hong om den hi. Company te in ah hih cikmah lawng ngei lo khat in bangci hon ding, bangci on ding, bangci off ding cih a kipan bangci man zaih ding cihte thei nai lo ding ahih manin ah ci-in ah tua company a bawl manufacturer te in ah tua camera zat dan ding a vekpi in ah laibu sungah koih in tua tawh hong zuak khawm uh hi. Pawlkhat pen ummawh thu in ah battery koihna bang va lim suk kha kha leng hong kiziau in, hong kitan ziau in kitang thei lo, hon khat om ei thak lai napi in ah. Ahi zongin tua la nawn sau limtakin sim in ah i zat ciangin ah khelhna om lo in ah ahi ding bangin kizang thei hi. Mihingte Pasian leitung hong piansak khit ciangin ah bangci nuntak ding cih pen amah hong piak Lai Siangtho tawh mihingte nuntak zia ding lamlak la nawn sau hong pia hi. I la sungah bang ta? Come on, praise the Lord. A thu in lam hong lak meivak hi. Ka paina lampi khua hong vaksak hi. A thu in lam hong lak meivak hi. Halleluiah, ka paina lampi khua hong vaksak hi. Aina, ka paina lampi khua hong vaksak hi. Bangin, ama thuman thutakin. Tua leh ama thuman thutak i lampi lah loh nuntakna pen bang hiam? Khuamial sungah a nungta nuntakna hi pah hi. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Topa na kammal in a kia dingin ah khuavak maw, leh lam hong lak meivak hi. David pen Lai Siangtho sungah Pasian maipha mupa ci-in a kiciamteh hi. A man after God's own heart. Mawhna tampi nei, khelhna tampi nei, ahi zongin a mawh ciang Topa mawh ing ci-a uan khan nuam. A mawh ciang kidiksak lo, leitung a mawh ngei lo khat beek om lo hi a. A khial ngei lo khat beek om lo hi a. Khial mah ing a ci thei om in ah a ci nuam lo kiom bek hi. David hoihna pen a khelh ngei loh hang hi lo in ah, a khelhna peuhmah sel sawm loin Pasian mai-ah kipulakin mawhmaina ngen ahih manin Pasian pahtak mipa hong suak hi. Tua pa i gelhna mi nuamsa taktak na hih nop leh hih thute ngaihsun inla nuntakpih in hong ci hi. Mi nuamsa i cihte i hih lohna nam thum en ni. Khatna, mi gilote thu a zui lo mi, hong zui vua le. Mi nuamsa i cihte pen bangci theih ding hiam cih leh, mi nuamsa i cihte pen mi gilote thu zui lo, thu zui lote hi. Tua leh mi gilo i cih a bang mite hiam? A dik lote. Bang, a gilo na in bangci theih ding? Pasian thu zui lo a hoih pawlkhat om hi kei muh. Sitana nei mah Pasian thu zui teng hoh bang zui ci hun om hi na. Tua mah kan man lua ahi zongin tua hi in zong hi khin lo ci mai ni. Migilote thu zui lo ci leh, migilo i cihte bang ci namte migilo ahi a. A dih pe phawk tho dih ni. Ei pawl bang ci ta, mi ngeina hi zen vo. Hong gualzo pian, hong mian pian le haza lian. Lawhcing pha kei le neu muh hi bang. A gualzote haza, a guallelte simmawh. Tua pen mi ngeina. A Topa Jesu pen a lungdamte tawh lungdam khawm, a dahte dah khawm hi se ve. Halleluiah. Tu laitakin Topa Jesu Washington DC hong pai ding hi leh tuni tak ciang Obama in hong zong masa lo ding hi. Tathite in hong hawh masa lo ding hi. Tagah, tagah meigongte in hong pai masa ding hi. Tua pen Jesu zia hi. Migilo i cihte pen mite siat nading bekbek, sup nading bekbek, nat nading bekbek, gentheih nading bekbek a lunggulh. Guai, tuate in mawtaw thak khat lei ve aw cin nuamsa lo pong. I sungah khat kipei ve lo pong. Dena ciam nei kian nui nui lai pen guai, i vengte in mawtaw khat lei ci aw cin nui zo nawn lo pong. I mun lo lo. A bang i mawk i a vei pawl aw. Ai, ai na. Migilo, mi nuamsa i cihte na khatna, migilote thu zui lo. Migilote galmu ngei lo lo. Migilote om ding leitung lai teng, migilo om ding, a tuamtuam za ding, mu ding, a vekpi mu ding, ahi zong tuate va zui hamham lo. Mapa tua bu. Ai na. Khat a zui lo. zui lo, migilote thu zui lo. Nihna bang ahi ta? Mimawhte gamtat banga gamta lo. Khatna zui lo, nihna gamta lo. Mimawhte i cih kuate hi a? A kuate mimawhte hi a? Mawh neite maw? Mimawh i cihte kuate hi a? Mimawhte thu zui lo ci. Sepkhiatna tawh la mawh hang ei. Sepkhiat lohna tawh la mawh hang ei. Hong gen ning. Mawhna nam niam hi. Pasian in ah mi that ken ci, tua i thah teiteina pen mawhna. Sepna tawh mawhna. Ahi na. Sumpi pia in cin i piak lohna tawh mawhna. Sepkhiatna tawh mawhna le sep loh mana mawhna nam niam hi. Mangkangten the sin of commission and the sin of omission ci na nam niam khenna. Tua takah mi nuamsa i cihte pen mimawhte gamtat banga bang ci ta? Gamtat. Khatna bang ei, migilote thu zui lo. Nihna mimawhte gamtat banga gamta lo. Zui lohna le gamtat lohna. Hih DC Kimate bel ka galzak dan bel mi siangtho ngen inah tua dan piatana om tuak khol kei. Ka vak kawikawina Zomi lomomna mun tampi tak gam tampi a pai kai ve. Lam khat pan ka lungdamna ah ei Zomite diakdiak i ginat loh kawmkal ah ka thangah mahmahna pen a nungta Pasian le pianthakna pom thei phadiak i man tua bel tha ngah lua. Bangzah takin ah naingan hi a sipuai a mi nung a om phial zongin a nungta Pasian i taisan kei naknak le ni khat ni ciang thupha ngah dingte hi hang a ci kei. Tuhun sungin a deuhdeuh na i ZBCM sungah bang kina gen hiam cih leh Zomi le thupha ngah minam kina gen. Zomi i mana thupha ngah ding hi lo hiam? Thupha ngah thei lungtang i neih leh thupha ngah thei dek ding hiam? Amen. 98 kum in ah Tedim ah Golden Jubilee ci-in ah sangpi, Tedim Athakah sang kum 50 cinna kei kial kha hi. Tayin-mu teng a kipan in ah galkap ulianpi teng tawh zingsang khanna bawl in ah ken phuanphuai thungetna nei. Sun la sung in ah Bumuci Kampum tawh, Siapi Tuanno tawh, kei tawh, Muantong Mangtal tawh, hawpiau puai kinei in ah mi 10,000 val mi dim zihziah sangpi mai-ah. Tua ka gen khit ciangin ken dotna dawnna hong in ah tua takah Reverend Son Khua Kham hong dingto in ah, Doctor pa aw, ken khat hong dong nuam ing cin microphone tong dong. Ei Zomite sungah i buaipih penpen, i haksatna lian pen bel zawnna ahih manin ah, hih zawnna panin bangci suahtak ding hiam? How can we be free from poverty? A question khauh luai ta kei, tuk dektak ci mai ni. La hi sa lua. Ken bang ci dawn kei ka hiam cih leh, Siapa aw, kong dawnna pen nang zang na tuk bang kei kha in cin ahi zong kei muhna hi bang dan hi. Zomite i zawnna a lian penpen sum le pai zawnna hi kei na, seda jiya. Singem. I lungsim ngiat pen sila lungsim nei lai. Hanciam nopna lungsim nei lo, cihtakna lungsim nei lo. I hih manin thupha ngah thei ding lungtang nei nai lo hi. Tulaitakin dollar tan 1000 hong kipia lian le zong bangmah suak lo ding hiam ci kei. I lungsim i kikhel mateng in ah. Ka tanu tun kum 7 le kum 8 hi na, tek ka tu kah ta. Mawtaw tawh kemsak kai ve tun. Ka tapa kum 10 le kum 4 hi panin ah mawtaw hawl thei nai lo, mawtaw tawh kemsak nai lo ding hi. Amah ka muanna dungzui in ah amau tungah power le hih theihna pia hi. Sum ka nei ziahzuah phial zongin tulaitakin dollar teng 1 sum tangin ka tapa hi kum pia kha lo ding hi. A zong ka zi muang kai bangin ka zi tungah ka neih bangbang teng 1 maw teng 1000 maw ka neih phial zong pia ngam ding hi. Pasian in nang le kei tungah thupha hong piak nadingin ah, a thupha sang thei, kem thei, zek thei dingah hong muanna ciang tong pia ding hi. Tua manin ah thupha ngah thei ding lungtang a nei Zomi ahi ding thupi hi. Zomite sungah kithukhatna khat bang thu om hiam cih leh, vapual lim Zomi tawh kisai a kip hih nak leh vapual lim kisuang nan kei ve maw? A vapual lim pen a hoih luat men lo ve. I pahtakna pen, vapual pen bang ai ta, citak ngiat ai na. Ai na. Vapual pen citak ngiat in ah nupa pen kisihpih ngam. Citak ngiat, titsa nei ngiat cih. Amate vapual tangthu thupi sa ahih manin ah Zomite in vapual pen ei minam i symbol banga a mat. Ka zeih maw? Ei pau in ta zei. A tuat hi hang. Ahi zong tu laitakin ah kei muhna Zomite sungah khual a tual ah vaphual lim kipakta napi in vaphual lungtang kinei zo nai lo hi. Pasian kamciamsa thupha khempeuh nuntakpih theih nadingin vaphual lim pakta dinmun pan vaphual lungtang nei dinmun i tun ding thupi hi. Hih upna lam tawh ci ni ci lehang ah i Zo lungsim panin ah, i Zomi lungsim panin Khrist lungsim, Khazih lungsim i neih matengin ah Pasian thupha a sang thei, a kem thei, a zek thei ding dinmun tung nai tak lo ding hi hang. Ahih manin ah, dena genna bang ai ta, ka gen tak tawng tu nung zop kik ning in. Hih tak a te bel hih tuak khol kei uh cin, ka cih pen zom vet ning in maw. Zeih mi tuak pian uh cin ah. Ko Tulsa bangah tun Zomi 1000 dektak kipha, 850, 900 bang kipha ta in ah. Ahi pangpang hi mai. A nop mahmahna zong om nuam, kitawng khop in kam veve ci mai ni. In, khangno pawlkhat kei bang tam theih kha khol lo in ah. Ka lai sai guai, Malaysia i lei zaw lo bia, America kiman ngial lo maw cin, nitak sim ah a tong pawlkhat a mai. Pawlkhat pen, thungen ngen innkuan pan hong pai ciang a, lawmten bia nei nei ciang, dawn ngam pah sam lo. Cin no. Zong sun thapai na sem kim na li dang. Thawk a ciu. A ken bel zu dawn mawk lo ve, ka nu ka pa nung kidawn ken hong cing vai khak. Ken zong thungen sai tang pai dawn lo ding, ken khuk dawn lo ding. Lu mui cih lam na. Ka, khat ve dawn ang si pai ding sam, ken tampi ve dawn ken mang mau ci lo pi. Lai. Khat ve bia dawn ziau to, hell sung tung na, na Pasian pen, i na Pasian lo ci lai ba lai sa lo ma kho zo zen. En, dawn sang bang tua, a vekin nang, kam khat ciam sa na ciam. Khat vei dawn phot lecin, a ban dawn dom ding, ci khat a maw. Khat vei dawn khin tai ciang a, loi, zom va do ci na. A nam khat vei dum khin tai ciang a, zom to, zom to in a, a sawt lo kal a, nisim a dawn suak tai ve. Ka cih ciangin a, mi nuamsa i cihte in a, mi mawhte gamtat bang a gamta lo. Ka cih ciangin a, zu nekna bekin mawhna i ci lo ka hi aw. Zu nekna bel a hoih lo a tampi om ci ni. Zu ne leng a, hai i ve ci mai ni. Am milmial i ciang a, gen loh ding teng gen, gen ding teng gen nawn lo. I zi ta zong phawk nawn lo, i am mang i tai ve maw, tua ciang a hoih lo tampi ci ni, i ciang mai hong ci khai ci tampi tak Pasian thu in gen kei pian leng zong. Tua manin a, mi nuamsa i cihte in a bang ai ta, mi mawhte gamtat bang a gamta lo mi. Thumna ah, mi mawhte in a, mi a thusim lote tawh a kipawl lo mi ahi hi, hong ci bo. Mi a thusim lote tawh kipawl lo. Mi thusim lo, mi gen siasiate kiangah nuamsa ngiat lo, om thei ngiat lo. Ka lai guai, vengte in a ka hawh leh zan thapai mi gen sia ngekngek mawk ve aw, cin a zan thapai tuppih zo na nang zong bel. Zang na pasa pian nai maw ci tai maw. Na tel ding ah. Kei ang pai ding in a Pa Thawng le Sia Cin No. Kei bel Cin No ci la ka ci ciang a, ka nau dan ka tuat kua kimai ngap lua. I pa tawh kimai ngap lua. Ina ma, tami ping interview kinei ciang a, Sia Mung Tawng te kiang a, ka tun nak le, zang ka tun nak za hau thaw te pan. Ei, Sia Cin No dam hia? Sia Man zong kan pa kan kikan pa kua bel unau dan ai maw. Yang kei sang ama hoih zaw. Hau mel zaw. Kua ka hau mel zaw. Kei bel zawn mel pian ai maw. Ina. Ya Pa Thawng le Sia Cin No kitsu tua ina, ka lai sum nei lo pi bang a niangtui sai pai khawm zen, lei tawi pial mawk. Gen na phan nei le ne. Sia Do Khan bel tu gen siam sa min a yang. Kei hong gen si ngengeng. Ci phot ni, gen hong gen si ngeng khol ken tu gen lian. Hong tam gen sia ken. Ama te gen tha nga lua, khat in a gen, a man ding nak la lua, khat gen ven om lai lua, ci ama te gen kitu kei. Na theih ding ah. Kei om lo a, hong gen, kei hong gen sia sia Pa Thawng in. Nang om lo ciang kei tungah nang gen sia ding ci hi. Ama ni a. Tha ngah lo pa ken. Mi nuamsa i cihte in a, mi thusim lote. Bang ai ta? Bang ai? Mi thusim lote tawh a kipawl lo mi ahi hi. Sipuai ukte in a, sipuai gel a zan thapai ihmu lo liang a zan hak zo ei. A uk lo vang lakin minute 5 sung kihmutsan. Nai ngai ni uk vang lak gen le hi mahmah lo. Zomi sungah pen a kikhawk liak pen i zan hah nop le zawng thu gen hi pong ei. Pitek putek na hong nan lunglut hi pong ei. Zomi lakah maw. Tua hi kei leh sikha thu gen ding. Tua na kizan hahpih zo. Thumna, mi teng ban gensiat ngekngek ding. Hi pong ahi ve. Mi khat i hoihna za leng bel gen in hong kinawh ngaihsut lo hi bo. Mi khat tuahsia genthei banga hoih lo nak, mi hoih lo khat zak nak le bel a tawm pen 10 tungah i gen zawh kei leh kimu thei na lo pial ahi ve mite. I ngei lo dan. Kua pan hong cial zong hi lo hi bo. I genpih tua teng i phaute i cian om mana sum bei lianga niangtui sam hong tutpih zong hi bang. I ngeina hoih lo pawlkhat maw. Mi nuamsa i cihte in ah bang ai ta, mi thusim lote tawh kipawl thei ngiat lo. Mi a gen, oh, Pa Thawng, thu ngetsak ni. Tuni a tuahsia ci ei zong zing ciang ei le ei thei maw. Thu ngetsak ni. Cih ziau ding ei ve. Zom lo ding. Mi nuamsa i cihte pen a mawk nopsak hi lo hi. Siatna pel in hoihna pom uh hi. Tua pen ah mi nuamsate hih lohna nam thum a khatna bang ai ta. Mi nuamsa i cihte pen migilote, migilote thu zui lo. Nihna, mimawhte gamtat bangin gamta lo. Thumna, mi a thusim lote tawh kipawl lo. Mi nuamsate hih lohna nam thum. Ei a bel Sia Piang bel a mel zong hoih toto, la zong siamsam na ven. Ahi hang a din tom lo deuh. Wa nu bel la bang siam sim na ven, a haw bang hoih daldal na ven. Ahi hang thusim lohna tawh khut den mawk hi ve a pen ciatciat. Tua lo a om thei pha lo dang aw. Zo zo natna khat ci ni, zo gapi khat. Tua om nawn se kei lelei ve. Mi thusim lote tawh bang ai ta, kipawl thei ngiat lo. Mi nuamsa i cihte. Kei dan hi kei. En mi hong kuppih kei leng amau lawmmang neih loh ding lau kha in ah, a Pasian sangah lawmte ana zaw kha i ciangah. Ki-awi lo pipi a papa kha zial hi dang aw. Hi mah lo maw. Ahi zongin, ang zui va le nihna, ama nopsakna pen, ama a cih pen kua ai ta, mi nuamsa i cihte maw. Ama nopsakna pen Topa thu sung zong hi a, ci na. Topa thu sung bek ci ve. Topa thu sung bek hi a. Thu dangte pen tua zah nuamsa thei lo. Topa thu mah nuamsa ngiat. Khumsa zungzung. Nuntakna gumtui mawk a, nuntakna khomun hi mawk a, khuavak om hen ci a, Topa kam pan a pusuak kam tawh leitung ah khuavak om hi zen a, Lazarus tho in cih a pusuak kam tawh misi tho zen a, Topa thu sung mah nuamsa ing. A thu sungah nuamsa ing, a thu sungah nuamsa ing. Bang ai ta? La e. Na thu sungah nuamsa ing. Na thu sung bek mah lametna nei ing. Mitte vaksak in, lungsim nuamsak hi. Na thu sungah Topa kei hong khai in. Topa a muang mite in, Topa a muang mite in, zan a ihmut kalin ding hi. A lamdang na khanlawh ciang zong pih ding. Ihmut laitak nangawn a hong hopih ding, hong luppih ding, i khanlawh ciangah zong hong kalsuanpih ding. Halleluiah. Na thu sungah Topa kei hong khai in. Tua pen David i kah la, a thungetna la hi. One thing have I desired of the Lord, that will I seek after, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life, to behold the beauty of the Lord, to inquire in his temple, the temple of the Lord. Topa ka lunggulh khat om. Tua pen nangmah inn siangtho sungah om det ding ahi. Amen. Hallelujah. Mun dang mahmah om ding sangin Topa nang omna munah om nuam ing. Pasian a lunggulh David lungtang a nei dingin Topan thupha pia ta hen. Amen. Mi nuamsa i cihna dana neih thu thum teng nei lo pel in ah, taisan in ah, zui lo a, gamta lo a, ahi zongin ama nopsakna pen Topa thu sung bek mah hi a, khatna Pasian thu sung. Tua pen nipi ni kikhop sung hi lo ei ve. Kikhop sungah khami thei mahmah in ah. A zing ciang en leng, zana pulpit tungah pen mah hia, zana sumdong pen mah hia cihna pai maw. Ama nasakna pen Topa thu sung bek mah hi a, nipi simin khami mahmah hi lo hi maw. Bang ai ta, sun le zanin bang ai ta. Ama thu a lungngaingai mi ahi hi. Mi nuamsa i cihte pen thu hoih ngaihsunte hi. Hoihna bekah a inntekte hi. Seidat Pinyashin, psychologist te in ah, tu titan ah bawl in ah, research bawl uh a, bang mu kei hiam cih leh, mi khat tek i vekpi in ah, i ihmut sung lo buang ei le ei a kiho hi hang ci ve. Mi tawh i kiho hun, ahih kei leh ei zong kiho den, i khuak pen tai den ahi ve, mawk om ngei lo. Mawkpa mahmah. Huaten thei kha bek lo, ihmut nuam lua, nak se kei. I khuak om mawk om ngei lo hi, mi tawh kitawng hiam, ahih kei leh bang teng hiam maw. Kimu kik leng bel, ka zana ka lo set khak lo, mu kik leng no set dik ana. A tuamtuam e, i khuak pen tai den ahi ve. Tua Seidat Pinyashin ten bang mu kei hiam cih leh, mi khat tai in ah average pian mi in ah, ni khat nai 14 sung in ah, 50,000 vei ei le ei kiho, kiho ci. We do self-talking for 50,000 times a day. 50,000 vei ei le ei kiho hi hang ci. Den ciang nitak an kuat ka ne tam maw? Bang mek huan tam maw nupite bang? Nang na kiho nai bang, tun na kiho nai bang den nang. Ka za bele. Ahi zongin tua ni khat a 50,000 vei ei le ei kihona sungah 180 pen negative. A kau min, a tui khaw hi lo in a su min hi ci. Tua manin ah Roma Lai Siangtho sungah Pasian bang ci a, "Do not conform to the patterns of this world." Hih leitung danin dan kei inla, "But be ye transformed by the renewing of your mind." Na lungsimte uh thaksuahsak in ah, tua tawh na nuntakna uh kikhel un ci. Lungsim thaksuahsak ding ci ngiat. Jesu in i nuntakna hong khelna pen a puatham bek khel, i lungsim ngiat lungtang hong khel, kikhelna hi ding. Uan khan mai ning e, guai tu ciah uan khan ven ning e. Piangthak Pasian nasem kei ka hi hang maw, tu dong mah ka neu lai hang kihilh pawlkhat pen mang khawng man ahih kei leh ka neu lai hang bang hilh, ka nu le pa bang hilh hiam cih leh zo ngei nai. I khualzin ciang i mai-ah zulei mate, zusa khawng to tai leh i khai i sin pen haksa hi ci ve maw. Suk, i ganhing khawng suk tuah leh pen i khai daupai mah ci se ve. Tua pen um lua kei lo hang, tu dong mang thei lo ka sungah khaici mawm ci buk hi. Tu nang khual ci mawtaw bang tawh daitul bang pai. Zulei khat to ka lian leh ka lungnuam lo bang. I kep pawlkhat a mi hi. I theih khol unconscious ti mate. I kep pawlkhat a mi hi. Mati mata li ne i kep pawlkhat a mi. Tua panin ah, tuate pen Jesu kammal Pasian thuman taktak tawh i khek ding thupi. Tua hi in ah, ama nopsakna pen Topa thu sung bek mah hi a, sun le zanin ama thu bek a lungngaingaite ahi hi. Tuate pen bang mi ahi ta? Mi nuamsa. Mi nuamsa i cihte pen ahihna khempeuh bang ahi ta? Ama pai ngiat hi. A nuamsa nuam, a daupai nuam na hih leh, hih lampi tawnin, hih thuhilhna zang siam lecin. Ka gen nop nak tam lua in ah, mailam ah Topa lemsakna om leh tua ka laibu gelh ka cih nai 6 sung bang lecture pia leng. Vei cih takah ka vei lian mah ka gen hi in, ka genna la Topa nung thang, min thang ngah in. Nuntakna Pasian in hih theihna hong piak gegu. A kim a lang zong mu kha lo ah a si mi kitampi om hi. Ei a zawng nam mah hi hang a, a mel hoih lo nam mah hi hang a, ci-in a hoih pha lo a vom phiphe khat pen, ei Zomi mel ei ci diak mawk hi ciam. A ngo hi aw khat mu leng nang Zo mel kei ci thei pong ei, mi pe lian maw. A hoih pen a nak lei a. Ka paute pawl maw. Nang na sen nial kei ve tua pathawngte hawng ei. A gei wang meng kom kisak kem ei ven. A bang tui ne phadiak hiam maw? Hoih phadiak pong ai teutau ke. Teutau ke. Kipumphat a ci phial zong ahi bangmah hi ve. Kei lo hong sa ngiat hi nge pa tawng. Amen. Nitak an mah kinei ngah thei ding a free. In a hoih lo khempeuh ei kipia in a. Tua hi ciangah tu America, American mite sung mahmah zong tua drug addict, muici uh a suai tampi tak pen, ka nu le ka pa kikhen in a, kei kuamah hong kin lo hi ciangah, ci a nu le pa ngawh pong a maw. The blame game. Ka laibu sung tawh kilak kai ve. Adam in a mawhna bawlna pen nong piak numeinu hang hi a ci a mawhsak bang a tun zong i gilak lohna pen bel mi kimawhsak nuam nan kem. A taktak a nang i khensatna pen tuni a nuntakpih na hi. Zan a na khensatna pen tuni a nuntakpih na hi. Zan a na sep le na sep loh pen tua nungta na hi. Tua manin ah tuni pen zing ciang a ding kiginkholhna hi a, zani pen tuni kiginkholhna hi. Nuntakna i cih pen talan mau hi in ah, i sih ni a kipan, i suah pan i sih ni dong uh highway dan ahi ve. Hih tak pan a New York pai ding a kithawi kei, New York a bang hih ding ci a vekpi a gelna nei napi in ah, hih tak pan pusuak in taigukna khawng a exit, I mean, datsi saya, pawlkhat in tuak ve cin, pai pial hi in ah, nai 2 khawng hun bala kileh kik in hun bei, datsi bei, tha bei. Pawlkhat kileh kik nawn lo. Kilai. Tua ciangah i ngimna pen kitung ngei lo ve. A hoih khempeuh lasiam minthang lo hi. Hih bang ka tel nop khat pen tua ka laibu sung ka gen khat. Ka neu lai-a kei pen a tawpna lam pan thumna khawng hi den. Pongman a lai phel bel. Pawlkhat pen pil lua khatna ngah den. Lui con bang pai kei. Khat nu bang tan 10 ong lo hi tu dong. Tan 8 lui con pai. Tan 9 lui con pai. Tan 10 ong zo lo. Kei a tawpna pan thumna pen America doctor buai nih ngaina thumna bang a man dektak. A hawl phot hi ci zen. In tuni America PhD sang lang bangte le hilh kik. Ka pil hang hi lo hi. Ama neih lo khat nei kha ding kai bu. A khawk hoih mahmah na pin tung lo. Khatna ka neih Jesu hang hi. Amen. Ningkum sawna kei tun ka pai ciang nung November kha in ah Kawlpi ah leadership seminar cin tuna kihi hi pen. Hih Tapidaw sung bek hi lo in ah, a secular mahmah corporate world ah nakpi a na sem kai ve. Kawlgam ciah in ah, Leadership for Organizational Effectiveness ci-in ah, i kipawlna ah i tiyauh nadinga makaih piakna cih thulu tawh hi in, Mangkangte nih tonpih kai ve. Doctor khat, PhD khat le pastor khat, Southern Baptist in pawlpi mi tul val nei tua ka lawm, tua pa tonpih. Tua ciang company gol mahmah khat a vice president pa dong tonpih. Ka thum ua Kawlpi ah tentan pia ni nih sung. Nipbup tentan pia. Ken hih tawm khat academic ci-in ah pinyai lam pan a theory lam tawh kisai leadership hilh. Tua pen kei lai hi in ah ka PhD a zong. Tua ciang hih pastor pan ah Lai Siangtho sunga makaih piak zia ci hilh. Tua le a pualam company pan a vice president pan ah a pualam lawkah sipuai pan a makaih piak zia ci hilh in ah. Topa in hong ompih lua. Mi makai sinsen 533, pawlpi 72 pan kikai ve. Dotna le dawnna phehphet phena la hi tuk nuam mahmah. Tua bangmah in ah Zangkong ah tuni ka hih zel bang om hiam cih leh personal and professional development ci-in ah Mangpau ngiat tawh lecture pia, tentan pia, YMCA ah, ahih kei leh Central Hotel ah. Kawlte, Sente, Siavuan cih khawng, Sydney khawng kah cih zai ve Mangpau za nuam uh ciang vua. Ningkum a ka hihna YMCA ah Sia Zam Bawi tawh hi in ah. Hong pai teng lakah ka dotna khat pen. Tua tentan hong kahte lakah bang lametna tawh ba myo len cin ne, ba myo len cin ne mete. Hong pai dai uh hiam, cia dong kai. Sagih kiang pan za nuam ing ci kipat tung a. Nupi la khat hi a kum 35 ding khawng khat, a ngo zo zen khat a nung lamah Kawlte hong ding to in ah. Chin dau ma na nit tawan ca bu de. Tua hun khat lai in ah Chin pi nei ah kum 2 tawan ca ngei ing. Tu-in ah ci cawng ia sa mu in ah Chinte khat America pan PhD university professor khat hong pai dingin Mangpau tawh tentan pen hi ci ka zak ciangin ah, khit pah mala ci-in ah nang hong en ding hong pai ing ci. Taktak mipi mai-ah. Lam khat pan no, nang hih zahtak ka ko Chin teng ne mu maw ci huai. Lam khat pan la ka thangahna nang ahi thei lo na pen kun piak ta e. Ang ngen a ci la kai. Jesu hang hi. Amah thei lo pen Kawlte, Kalate, Sente, Pinyashin, Kawl Zangkong a ten ah. Mangkangte bang a om in cit bang mau ahi ding mai ci lele. Chin tong pawl ta khat. Hih ciang Topa hong tonpih na lam nang sau. Sia belu yau tua le. Hi lian ai ve. Tua pen sei wan sa lo Kawlte na. Tua ta pen ka teci pan ning om tai ve. Tan 10 kum 2 kia a kum thumna pan ong pa, ong pan pa kai ve. A kum 17 ka phak a, a tan nuai nungah la dawng sawm val kum ta kei. Kum 17 ka phak in a, chin a sisin a. Nu aw, nu aw, koi om na hiam ci bang pen 80, 79, 80, 81 pawl lam thang mahmah ei ve, brother, chin a sisin a. Kei phuah kei sak in hong ei. Tun ka siam lo ang, tun na su awk. La siam lo, la uk kei ve tun na. Tun hong uk lai. Ei ka gen nopna panin ah, tua bang, amau dotna dawnna hun ken nak lang mahmah tute pawl a, pina sin teng tawh. Tua le sia, Chin teng pan a, Kawlpa nangawn thei lo in Zangkong tungsuk in tan sam hong zo pak lo in ah, tun America Doctor Boy a thuapa ngai in, American mivom mikangte, a PhD dong hilh kik cih mawk pen. Sia lu a cet ba le. Yo ba hong hi lian ei ve, don da hon a hon. Tun a lu a cet masi bu. Tun a ku ka de pia sian tan nei de. Tua pen, maizum vet lo Kawl lak vai lak a ci sinsen kai ve tua pen. Kei hong thahatsak Jesu Khrist hangin na khempeuh ka sem thei hi a ci Paul uh pen ken um hi nge. Tua ciang sanggamte lungneu lo ding, mi nuamsa hi ngei kei ning ci ken. A hi nai lo pek hi. Nopsak ding kipan ta hi. Nopsakna ka cih ciangin ah hau ziah tawh ding cihna hi pah kei. Nopsakna i cih pen a pualamnate hi khin kei in ah, a pualamnate pen behlapna bek hi in ah, ahi zong a nungta Pasian tawh nuntak khopna pen mi nuamsa hih dinga a zungpi foundation hi. Amen. A tawpna. Amen. Ha, a tawpna. Siapan tawpna ci ngawngawi te. Amen. Good news mahmah i ci nam lo den te. In, ken, ong am lua e maw i kimuh khop ciang ken nuamsa lua. No hi pa, i siapa ciak, ciak na ci piang. Ken ong vei luang gen pi, ka vei nak tam i ven. Ka uk bang bang a thu gei lo dingin a, tukhawm dingin kidong ding kidong, ciak, ka pen op ci, taka ut, ut lua kai, Mangpa Mangkang gam tampi ahi khin, nuam lua. Mangkangte nong phamawh lo, vom nong phamawh lo, kang nong, a vom pha lo nong phamawh lo. A huang ei bek, a hoih bek pawl ei bek ngena. A hoih bek pawl, ei Asia te maw. Pawlkhat in a gen in a bang gen uh hiam cih leh, Pasian in a mihingte a bawl lai-in ci ve. Nangmah belsekpa kei tungman bang ci a, amah tungman bang a, mate, David nang bawl in a. Tua leh, amah, bel a sek khit ciang a, mei a kihal phei ven maw. Ai na. Mei a hal in deih tak a, kang gawp, kang ngaih tawh sak in a tak tam, tam nawn pak lo ve. Tua a bawlpan zong mihing teng bawl in i pen, va em phei ni cin, tua mei sung a ngem phei in a. Kang lo kha leh cin, la khia bai lua ciang a, kang lua, kang, a kang man lo, ma min man lo ang pai tua pen mi kangte hi. Ei bel piang pak ei, min man lo a la khia kha cin a. Hong bawl leuleu in a. Tua mei sung a, hal phei, kul phei. Dena pen min man na lo la khia kai ciang cin a, taw khat koih. Min lo kha leuleu in kang lua in vom gawp tua pen mi vomte. A thumna ciang a bang wan dena pen khat la kang lua khat la min zo lo kang lua khat la vom lua i ciangin cin a. Thum phei leuleu in khat. Lak khia baih lo, sawt koih lo, lak khiat lele ei Asia te piang hiang ce. Tua pen a hoih bek pawl ei ve pawl maw. Tua a vomte nong simmawh thei lo, kangte nong simmawh thei lo. Hi mah lo maw? Kei bang hi tak ka tun tunga maw, ka lai ka lungsim neu dan, Mangkang pawlpi a kum kua pastor sem kai ve. Mangkang pawlpi sin a kum kua pastor sem. Mangkang misite a vui. In Tuiphum. Hi kei. A ko Pentecostal lamte bang pen khut ngat thunget a mai cia maw. Cina thunget sak khong pai kei dim zihziah. What can I pray for you? Sang luai ciang a. Khut ngat takpi pen i ci kul. Nuam hi a la. Sang deuh le ngul lua hi pawt ei ve. Vom kisa lua kang nuam. En deih taka Mangpau tawh thu gen amau na pau. Mangpau ba pau na ia speak in English in cin om mawk. Australia ka pai pasak penpen 87 a Australia pai. Gospel pai. Mihau mahmah khat tawh kizom kha ka cia, eka, lo eka 3000 nei khat in a, ama ku pai vanleng thum nei, tua tawh hong dawn in a, Sani ni a ka thugen nading a hong kha, Monday ni zingsang a, a vanleng tawh hong dawn in a ngai, tong paw ta sai phim mualte khat in a. Nuam lua hi ve, sia mong tawh na le, nuam lua hi ve. In tua le deih tak a nitak khat Australia, thu gen, gupna thu gen, altar call sam, mi 10 val, piang khat in kiap. Ciang a teng pai, thungetsak ding dam ding ci lian, pawlkhat hong pai. Tha ngah lo a, a zingsang cia pute khat hong pai pei. Uncle Tom a ci. Where do you come from? Nang koi pan hong pai na hia ci. Kawlgam pan ci. Oh hi maw. Zan nitak a na thugen dan bel, tha ngah lawp tak a na gen, na gen dan tha ngah, na gen, na Mangpau khat dong tel kei hong ci om. Ei tha ngah lua kisa. Na om dan bel tha ngah na pau, na Mangpau tel vet keng ci mawk. Na ang nop lo hi ve. Tua nang Kawlgam pan pai ve cin maw cin hi mah. Phot zen hi mah. Kawlgam pen zawng mahmah ven maw cin zawng mah. Ka aw se pen hau mahmah ven. Kawlgam pan hong pai khata dingin ah vantung gam tung bang lo ding hi mah tawh. Ci maw. La hi lo mahmah. La ta nuam pha lo. Kei ka ci le sa te bel bang bet pei nuam pak e maw. Topa nong kham in ah. Topa ngaihsut nang pe angkel aw. Ci-in ah ka broken English mah tawh. Nang Australia leitung nate tampi nei. A nong ka neih Jesu na neih kei leh tawntung eternity hell sungah om ding hi teh. Kei a zawng mahmah Kawlgam pan hong pai. A nong Jesu nei ka hih manin ah hih ka nuntakna a bei ciang a tawntung vantung ken nuamsa ding, Australia sang nuamsa ding hi. Ka cih leh, no, no, I'm sorry, I'm sorry. Zakhia ken cin hong tawng pan kei. Tua hong a kipan kei na tampi na sin to nong kei ve. In kei buaipih penpen kei le kei kisang thei lo. Bang hanga Kawlgam ah ka gam zawng a piang sese ka hiam, bang hanga Mangpau thei lo gam a piang se ka hiam, bang hanga ka ci vom pian se hiam, bang hanga ka dut ka din tom hiam ci hong e. Ka hih ka khel theih loh ding teng buaipih veng aw. Tua ciang ka khel theih ding, ka develop theih ding teng pen hi kha nawn lo kai ve. Tua ciang kei cihna tuhun ciang ka lai ka tong pai na. Na hihna bang pom inla, tua tak pan khanto sawm in. In tua pen Pasian zia hi zong a ci kai ve. In tua leh guai, a thu in ah Pasian tel lang. Lai Siangtho sungah Tapa a nei mi in hong ci vo. Nuntak tawntungna a nei hi. Tapa a nei mi in nuntak tawntungna a nei hi. Lungdam ei. Za Lai Siangtho siangtak nong gen ahi. Jesu Khrist a neite bekin ah nuntak tawntungna nei hi cih Pasian kammal in gen hi. Tapa a gal theihte in, a theite in ci lo hi. Nana ka gen bangmah in ah Zomite sungah Tapidaw upna hong tunna kum 100 hita, khang lina hita hi. I suah ma phialin i nu i gil sungah om lai pekin ah Pasian thu za hiam? I suah tua kipan i nu i pa in ah Sunday school hong paipih in ah, kikhopna hong paipih in ah, Pasian pen a thu in nak theih mahmah khin hiam? Ahi zongin Jesu a thu a theite vantung gam tung ding ci lo hi. Tapa a neite bek vantung gam tung ding ci hi. Tuni takin ah hih takah hong pai u le naute sungah na neu a kipan Tapidaw biakinn sungah na khangkhia ahi zongin nang mahmah in Topa Jesu Gumpa Topa na san nai kei leh hell sungah nong ngak gige hi. Bang hangah neihna in vantung gam tun dinga, theihna in hong tun lo ding hi. Bangci leng hau ding cih a thu a ka theih hang a sum ka neih mateng hau lo hi. Bangci leng vantung tung ding cih a thu a ka theih hang a Jesu vantung tunna ticket Jesu ka neih kei leh vantung tung lo ding hi. Gentehna in ci ni. Gentehna in maw. Ka ki-up ngam het lo, ka kilamet ngam het lo. Washington DC minthang vangvang khuapi a om Sizang Burmese Church te in ah hun zanga kei ka kisapna hong sang uh a, hun hong saksak ngawng aw. Lungdam ko nuam ing ei ci dingin ken a tuni tak guai i ci a mai in ah, an deihtakin ne khawm ni ei ci ding, sum nei lopi mah credit card tawh vaihawm in ah voksa, bawngsa, aksa, kelsa, ngapi i a kipan a te a vek a dim ci cia. Vai zong le ka tamang om lai tawh kai tawh tak. Tak ai sia cin no no ka khang no teng na na sawl un la a sum cin a ken a sum tho pen ya tak a hoih ci a khan na nak pia hi. An pen nak len ci lua so lit lit lai. Ka lai no pai ngai ka lai sia no kham. Nang thu hual tak ciang bato. Nong an vak lim tuak nge lei. A gim zong lakin i tai ve. Lim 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 namtui mahmah. Zong nasep lim tuak ei. A nam zong namtui ei. Lungdam tak ei cin ciang ngai lo cin a gilo vah dia. A gilo vah dia. Mu khin. A gim zong za khin. Kong pek zong thei khin. Na nek kei leh na gilvah lo ding hi. Mi tampi tak Pasian biakinnpi kipai in ah, biakinn kipai zel kiciah zel in ah, tua Topa Jesu ahi nuntakna khomun ahi Jesu ne lopi in ah kiciah kha ahih manin ah, Tapidaw min tawh hell sung tung mi tampi om ding hi. Tunin Topa in ah hih pawlpi hong puakna pen Jesu thu nakzak mahmah lot ngah khin ta. La sa thei, thu gen thei, thu ngen thei, khut beng thei. Hi khe, Tapidaw hi khe mah hi thei. Ahi zongin Topa Jesu na lungsim sungah Topa Jesu keimah mawh nei mi ka hi hi. Ka mawhna tangin singlamteh tungah na si a, a luangkhia na sisan hangin kei mawh man a nong pia hi. Topa, tu-in ah nangmah Pasian Tapa gumpa na hih lam kong thei a, kong um a, Tun ka lungsim sungah hong sang ing. Topa Jesu aw, ka lungsim sungah hong lut inla, ka gumpa ka Topa hong hi ta in. Ka lungsim ka pumpi ka kha nang adingin kipia ing, Topa hong ki-ap ing ci-a, a Topa Jesu mah hong lut in ci-a a sam nai lote adingin thu ngetsak nuam ing. Topa Jesu in ah, keimah in ah kongkhak gei-ah kongkhak kiu in ka om hi. Mi khatpeuh in ka aw za in ah a kong hong hon leh ama sungah ka lut ding a, ama tawh an ne khawm, tui dawn khawmin ka om khawm den ding hi. I Topa Jesu in nang hong ngak hi.